Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson HD07. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson HD07 émet un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un problème sous-jacent. Souvent, ce bruit provient d'un blocage dans le système d'aspiration ou d'un composant interne qui commence à faiblir. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages plus importants et une réparation plus coûteuse si vous attendez trop longtemps. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, et d'un chiffon propre. Tout d'abord, assurez-vous que votre Dyson HD07 est débranché. Pour ouvrir l'appareil en toute sécurité, retirez les vis situées à l'arrière avec le tournevis cruciforme. Une fois les vis retirées, vous pourrez délicatement soulever le capot. Le bruit provient probablement du moteur ou du système d'aspiration. Pour localiser la source du problème, vérifiez si des débris bloquent le passage de l'air. Si vous trouvez un blocage, utilisez la pince à épiler pour le retirer. Si le moteur est endommagé, vous devrez le remplacer. Déconnectez les câbles avec précaution, en notant leur position pour le remontage. Les vis de fixation du moteur sont souvent plus petites, alors utilisez le tournevis plat pour les retirer. Soyez prudent lorsque vous manipulez les composants afin de ne pas endommager les éléments voisins. Une fois le moteur enlevé, installez le nouveau en inversant le processus. Assurez-vous que tout est bien fixé et que les câbles sont correctement reconnectés. Avant de refermer le capot, vérifiez que votre appareil fonctionne correctement en le branchant brièvement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement les filtres et à vérifier qu'il n'y a pas d'obstruction dans le tuyau d'aspiration. Une maintenance préventive prolongera la durée de vie de votre Dyson. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.